Dadanunan manen ti panawen ti Paskwa. Ti panakayanak ti Mesayas ket ipalagip na ti kinapakumbaba na anayanak. Ken kinaparabor na anangidyaya ti biyag na. Tapno masubot dagiti basol ti lubong. Tuladen tayo kuma dagito kababalin ni Apo Jesus. Babaen iti kinapakumbaba. Kinamanagparabor ken kinatibker ti pamati. Toy anak ken kabsatyo, rod sadyan kadwak ti pamilyak, ken dagiti tagaili ti Paway, Ilocos Norte. Kablawan kayo tinaimbaga Paskwa, ken naragsak a baro at tawen tayo. Amen.